Саргылаах Сахабыт сирин бар дьоно, чуолаан телевизоры көрөөччүлэр, эһиэхэ бүгүҥҥү күнүнэн эйэҕэс эҕэрдэ! Олох соторутааҕыта саха телевидениетин бастакы биэриитин 1963 сыллаахха эпииргэ таһаарбыт Лера Тарасовна Белолюбская үбүлүөйдээх тоҕуон сааһын бэлиэтээтэ. Киниэхэ араадьыйа күнүгэр Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Кондаков искибиэригэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга саха телевидениетин легендата Номоҕо диэн үрдүк бэлиэни туттардылар. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги студиябытыгар саха телевидениетын бастакы диктора 1963 сыллаахха эфиры ыыппыт Лера Тарасовна Белолюбская ыалдьыттыы олорор. Лера Тарасовна, олох ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Эн биһиэхэ бу хаҥас студияҕа кэлэн олороргунан уонна кэпсэтэргэ сөбүлэспиккинэн оло махтанабын. Дьэ ити кырдьык оруннаах мин айар эйгэлээх дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтүм, үөскээбитим, улааппытым. Кырдьык, мин аҕам биллэр театральнай деятель этэ. Сааһын тухары туох баар билиитин-көрүүтүн, саталын барытын биэрэн туран, саха национальнай театральнай искусствота үөскүүрүгэр даҕаны, инники сайдыытыгар даҕаны, атаҕар туруутугар барытыгар улахан өҥөлөөх киһи дии саныыбын. Ол мин эрэ билиим, мин эрэ этиим буолбатах. Мин бу эйгэҕэ үлэлии кэлбитим диэн Бука олох оҕо эрдэхпиттэн арааһы туох эрэ сыһыан ити эйгэҕэ үөскээбит дуу дии саныыбын. Ол онно биллэн турар, бастатан туран эмиэ аҕам оруола улахан. Мин аҕам артыыс буоларым быһыытынан уонна ырыаһыт буоларым быһыытынан дьиэтигэр сүрдээҕин дьарыктанар этэ. Ону мин оҕо да сылдьан көрө сырыттаҕым дии. Биһиэхэ куруутун истиэнэбитигэр ыйанан турар хартыыналар бааллар этэ. Онно киһи хайдах саҥарара, саҥардаҕына кини ханнык саҥарар органнара онно кыттыыр ылаллара, тыла даҕаны, тииһэ, куолаһа барыта кыттара онно үчүгэйдик ырылыччы көстөн турар буолар этэ. Уонна оннан аллаах дьарык ырыыны упражнениялары аҕам куруттан оҥорор этэ. Холобура кини чабырҕахтар холобура ааҕар этэ дии. Мен ону наһаа интэриэһиргээн көрөр этим. Онон чабырҕахтары ааҕарга олох букатын кыра оҕо эрдэхпиттэн үөрэммитим. Онтукам кэнники үлэлиир үлэбэр кытта туһалаабыта. Холобура мин ити киин телевидениеҕа диктордар идэлэрин үрдэтэр институкка үөрэнэ барардаахпына, онно били буолар үөрэхтэргэ скороговорка диэн баар бар этэ. Онтукайбытыттан син биир сахалыы чабырҕах курдук буоллаҕа дии, түргэнник дьэ тыллара хаҥарыы диэн. Онно дьоҕурум хайыйаҕа баар курдук этэ. Инньэ гынан оннооҕор атын сирдэртэн, атын куораттартан кэлэн үөрэнэ сылдьар даҕаны оҕолор, диэктэрдэр. Уонна оннооҕор бэйэбит педагогпут даҕаны хайдах эрэ соһуйа оҕус көрбүтэ. Хайдах үрдээх уопуттаах киһи дьигитэн мин саҥардыы үлэлээн эрэр дииктэр этим буолла оччотооҕуга. Ону си педагогу биирдэ этэн турар. Мин эйигин билигин илигитэ сиэтэн кили директорга килэриэ эбитэ уонна этэ эбитэ көрүҥ хайдах курдук биһиги үлэлиирбитин хайдах курдук биһиги дьарыктанарбытын оҕол тугу бу диэктэрдэрбит сатыыр билэр көрөр буолбуттар диэх курдук этэн соһуппуттаах. Мин аҕам уруккаттан даҕаны мин оҕо эрдэхпинэ эмиэ истэр этим, араадьыйанан биэриилэри ааҕар этэ. Ону дьиибэргэ саныыр этим уонна эмэ хайдах эрэ наһаа үчүгэйдик истэр этим. Аҕам биһиги иитиибитигэр баҕар кэнники дьон хара киһи хара буолан тахсыбыт эрдэҕинэ дьон буолуубутугар идэбитин да таларбытыгар улахан суолталаах этэ диэхпин баҕарабын. Мин төрөппүттэрбэр Тарас Павлович Местников, кини кэргэнэ буоллаҕына Мария Кирилловна Местникова диэн этэ. Аҕам Чурапчы оройуонун Бахсын Илиһигитэ төрүттээх, оттон ийэм буоллаҕына билиҥҥитэ Томпо оройуона оччотооҕу Тааттаҕа киирсэр этэ. Мэҥэ Алданга төрөөбүт кыыс этэ. Ол гынан баран кинилэр эрдэ оһоҕос ыал буолбуттар быһыылаах этэ ийэм 21 саастааҕар. Онно били ыраах улууска чэ Оччотооҕу этэллэринэн үрэх төрдө диэбит курдук сиргэ үөскээбит оҕо буолан улахан үөрэҕэ оттон суох этэ. Оскуолаҕа хас кылаас үөрэхтээх эбитэ буолла, оччотооҕу игэн тоҕону ыйыталаспатахпын. Ол гынан баран син оччотооҕуга били Новгородов алфавиты диэн баар этэ дии. Мен хаһан эркени түбэһэн ары улаатан иһэбин көрдөхпүнэ кини ол Новгородов алфавитынан суруйар эбит этэ. Кини суруйбут били балыыһаайын сыта суруйбут суруктарга суруктар диэн көрбүтүм, аахпытым. Уонна өссө аам маҥнай аҕам 1930 сыллаахха быһыылаах этэ Саха национальнай театр арыллыбыта. Ол кэннэ онно дириэктэринэн анаабыттара эдэр киһини. Ол онно үлэлииригэр аан маҥнай ийэм кытта үлэлээбит эбит. Мин элбэх киһиттэн оччотооҕу артыыстартан да истэн турабын. Уонна оттон баҕар ол дьонум да кэпсэтиилэриттэн иһин истибитим, билбитим буолуо. Ол маҥнайгы испэктээкиллэргэ ийэм эмиэ кыттыбыт эбит. Ол аата иһин эмиэ туох эрэ дьоҕурдаах, туох эрэ эмиэ баардаах буолан биллэн турар кытында. Ол мээнэ киһини кэлэрин ол бу кэргэним диэн ол холобура аҕам аҕалан онно бу сыанаҕа туруорбатаа диэн манна оонньуохтааххын бу испэктээккэ кыттыахтааххын диэн бу курдук бэрт судургу баҕайытык эппэтэ буолуо дии саныыбын. Ол гынан баран кэнники оҕолонон ууланан баран баран үлэтиттэн уурайбыта быһыылаах. Баҕар улаханнык бэйэтэ да таттарбатаҕа буолуо ол идэҕэ, эбэтэр буоллаҕына ол дьиэҕэ-уокка даҕаны оннук наада курдук эбитэ буолуо. Уопсайынан төрөппүттэрим сэттэ оҕону төрөппүттэр эбит. Ол онтон икки оҕо букатын кыра хаастарыгар биир, икки хаастаахтарыгар быһыылаах бу олохтон күрэммиттэр. Онон мин бэйэбин өйдүүр буолуохпуттан ыла уопсайынан биэс оҕо буолан улааппыппыт. Онтон бэйэбэр чугас диэн миигиттэн икки сыл аҕа убайдаах этим. Аата Мичил диэн этэ сахалыы. Оттон миигин буоллаан аҕам ол театрга үлэлии сылдьан искусство киһитин буоларын быһыытынан арыый да атыннык ааттаан Лира диэн ааты биэрбит эбит оччотооҕу олох сэдэх аат. Наһаа эйэлээх, наһаа үчүгэй киһиэхэ ханнык баҕарар ыалга холобур буолар бэртээхэй дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтүм, үөскээбитим. Онтукайбын бэйэм даҕаны сүрэхпинэн быарбынан даҕаны билбитим. Биһигини кытта аҕам ийэтэ, биһиги эбэбит олорбута. Ол кинигэ тэҥҥэ ол биһи дьиэбитигэр уоппутугар ол биһи оҕолору көрсөн, оҕолору иитиһэн, уопсайынан дьиэ-уот үлэтигэр-хамнаһыгар кыттан, бэйэ киһитэ буолан олох биһи оҕо эрдэхпититтэн баар ол эбэбитин наһаа ытыктыыр, наһаа таптыыр этибит. Уонна мин астына өйдүүрүм диэн ийэм уонна эбэм бэйэлэрин бэйэ-бэйэлэрин икки ардыгар сыһыаннара. Ити кинигэҕэ литератураҕа даҕаны аахтахха, көннөрү олоххо даҕаны син бу бачча буолуохпар диэри көрөн билэн бөҕө кэллэҕим дии. Кийииттэр уонна хотуттар диэн ааттанар дии быһыта сахалыы сыһыаннара диэни. Эбэтэр бу кырдьаҕастар саҥа кэлбит кийииттэри сөбүлээбэккэлэр дьэ эбэ саҥа курдук буолар. Эбэтэр кийииттэр бөҕө кэлэн баран дьэ кырдьаҕас киһини сөбүлээбэккэ хайда сыһыан да бука тутуспатым буолар. Оттон мин санаабынан буоллаҕына, мин ийэм хайдах эрэ эбэбэр бэйэтин оҕотун кыыһын курдук. Оттон эбэм буоллаҕына ийэбэр олох төрөппүт ийэтин курдук. Оннук сыһыан үөскээбит даҕаны, ону барытын биһиги көрө билэ улааппыппыт даҕаны. Дьиэҕит таһыгар вообще уопсайга олорбуккут дии. Онно элбэх театральнай деятеллэр, артыыстар игин олорбуттара дии. Сэрии сылларыгар биһиги Ломоносов уулусса 92 нөмерер көһөн кэлбиппит. Дьон да чахчы биир уопсай дьиэҕэ барыта театр үлэһиттэрэ үксүн олорбуттар, артыыстар диэххэ наада. Ырыаһыттар даҕаны, драматическай даҕаны артыыстар. Ол дьону билэн көрөн кинилэр оҕолорун кытта оонньоон улааппытым. Ону хайдах эрэ бары бу биир тиэргэн иһигэр биир дьиэҕэ олорор дьон бука бары хайда эрэ биир дьиэ кэргэн курдук этибит. Бэйэ-бэйэбитигэр хайда эрэ сыһыаммыт үчүгэйэ, оҕолоро бары бэйэни кытта тэҥҥэ улааппыттара. Николай Харитонов диэн оччолорго үрдээх биллиилээх театр куоластаах ырыаһыт баар этэ. Уонна кини кэргэнэ буоллаҕына Ама маҥнайгы народнай артыыска буолбута быһыылаах Дарья Слепцова диэн. Кинилэр биир кыыстаах этилэр. Онтон иккис квартираҕа биһи өрөспүүбүлүкэтигэр буолбатах да биллиилээх, көстүүлээх киһи маҥнайгы композиторбыт, профессиональнай композиторбыт консерваторияны, Москва консерваториятын бүтэрбитэ быһыылаах Марк Николаевич Жирков. Дьону искусствоҕа кыра да оҕустук сыһыаннаах дьоннор уонна арыый да урукку көлүөнэлэр бар бэккэ диэн билэллэр, бэккэ диэн убаастыыр киһилэр. Көҥүттэн көрдөххө хайдары саха буолбатах курдук бөдөҥ салаҥ уонна хайдах дьүһүнүнэн даҕаны оннук. Уонна Поликсена Алексеевна диэн нуучча быһыылааҕа этэ дьиҥинэн омугунан гынан барда эмиэ сахатыйбыт. Иккиэн сахалыы тыллаах дьон этилэр. Уонна бу биһиги оҕо эрдэхпитинэ биһиэхэ ордук чугас сылаас сыһыаннаах дьон этилэр бу бииргэ олорор дьоннорбуттан тоҕо диэтэххэ бэйэлэрэ төрөппүт оҕолоро суох этэ. Онон бу уопсайга олорор, бу тиэргэн иһигэр олорор оҕолору барыларын наһаа үчүгэйдик көрөллөр-истэллэр этэ. Уонна таһырдьа таҕыстахпытына ити Марк Николаевич Жирков дьэ биһиги да ыҥырталаан бэйэтин подъеһын таһыгар дьэ олордо дэрэр. Ону маны кэпсэтэр-ипсэтэр, бэйэтэ үчүгэй баҕайы хараҕынан көрөр, куруутун бишээрдии сылдьар киһи баар этэ. Ол оччотооҕу мин өйдүүрбүтэн кини сыгый кырынаастыыргын оператын суруйа сылдьар кэмэ эбит. Онон буоллаҕын дьэ ол сыгый кырынаастыыр дьоруойдарын аатын оҕолорго бардарыгар ирдээбитэ. Оҕуруо бытык диэн ити ааты Назим эмиэ да икки ааттаах. Оччо Назим да дииллэр да Риас да дииллэр диэн ааттаах уол баар этэ. Ол буоллаҕына кини Василий эмиэ сүрдээх биллиилээх кэнники норуодунай артыыс буолбут киһи Пантелеймон Васильев диэн артыыс баар этэ. Ол кини уола этэ. Дьэ ол кинилэргэ Дьугулас сэттис нүөмэригэр баҕар бииргэ олорбуппут буола маҥнай ол онно кини хойукка олорбуттара буола. Ол онтон биһиэхэ ол Лавросов 92 нүөмэригэр ол артыыстар олорор дьиэлэригэр кэлэн куруутун биһигини кытта оҕолор кытта оонньуур этэ. Онон кини оҕо эрдэҕиттэн билэбин. Слепцовтарга иитиллибит кинилэргэ кэлэн кинилэргэ үөрэн олорон үөрэммит даҕаны өссө үрдүк үөрэххэ бил консерватория үөрэнэ барбыт эмиэ ити биллиилээх харбестер Феврония Алексеевна Баишева кинилэргэ олорбута. Оччотооҕу кини арыый да биһигиттэн аҕа саастаах, биир баҕар 18-таах, тоҕустаах иһин эбитэ буолуо, биһи буолла оччотооҕу кыра кылааска үөрэнэр оҕолор буол. Ол кини оннооҕор биһигини былыргылыы бити Новгородов алфавитыгар үөрэппитэ. Онон мин оҕо эрдэхпиттэн ити буквалары билэрбэр аныгы да алфавиттан үөрэммитим, Новгородов алфавитынан даҕаны ааҕар этим. Лера Тарасовна, оттон эн хайдах дикторга кэлбиккин, дикторды хантан билбиккин, истибиккин гостелерадио оччотооҕуга буллаа дии? Аан бастаан кэлиим диэн уопсайынан араадьыйаҕа кэлбитим. Араадьыйа кэмитиэтэ эрдэҕинэ, телевидение диэн онто олох букатын үбүтүгэр да суох буолла. Ол 1961 сыллаахха бу Саха университетын Кэннэ даҕатан эттэхпинэ, Саха сиригэр университет 1956 сыллаахха аһыллыбыта. Дьол биһиги дьиҥинэн бастакы выпустарбыт. 56 сыллаахха киирбит буоллахпыт. 5 сыл буолан баран бүтэрбиппит. Дьиҥинэн тутубут учууталлыы ханна боттон ханнык улууска барыам этэ буолла. Онно буоллаҕына биһиги аҕабыт суох буолан хаалар, соҕотох иитэр-аһатар киһибит диэбит гына биһи дьиэ кэргэҥҥэ эбэм, ийэм уонна биэс оҕо. Онно хайдах ону барытын быраҕан туран мин бу арыый да улахан оҕолору иккис оҕолорду буоттум иһин хайдах ол баран хаалыахпыный дьомму хааллартан бараммын. Ол иһин онтон кыһарыттаран дуу хайдах да бу хайаан да куоракка үлэлии хаалар санаалаах этим. Онон үлэ көрдүү дьыл радиокомитекка тиийбитим. Маҥнай миигин сопкуордан ылбыттара тиэх сонуннарга. Онно кыратык үлэлээбит. Аны ол үлэни кэлбиппэр буоллаҕына оҕо редакциятыгар нууччалыы тылга редактордиир Варвара Павлова диэн баар этэ. Кини декреттик отпускатыгар барбыта. Онон буоллаҕына онно миэстэ тахсан миигин маҥнай маҥнайгы сылбар оҕо редакторынан оҕоҕо аналлаах биэриилэр редактордарынан нууччалыы тылынан анаабыттара. Онон ол курдук үлэбин саҕалаабытым. Оттон телевидение буоллаҕына 1960 сыллаахха аһыллыбытай. Ол ол кэнниттэн мин 64 сыллаах тохсунньутугар дьиҥнээхтик официально диктор быһыытынан киирбитим. Аан бастаан эфиргэ таххыбыккын өйдүүгүн? Өйдүүгүн уонна туох маннык ол түгэн эйиэхэ өйгөр хаалбыт да? Өйдүүрдэн өйдүүбүн. Ол гынан баран бириэмэтэ аан бастаан мин эфиргэ тахсыым диэн өссө телевидение диэнибин бэйэм даҕаны билэ иликпинэ уонна телевидение кэлэ иликпиттэн эфиргэ тахсыбытым. Ол 1960 сыллаахха алтынньы ахсыс күнүгэр телевидениебит официальнай маҥнайгы аһыллыытыгар аналлаах биэриитэ. Ол онно миигин тоҕо ыҥыран кытыннарбыттара дьэ онтон ыла дьэ ол дьэ телевидение ыстан барбытым буолаах онтон ыла ол дьэ бэйэлэрэ таһыттан көрөн истэн дуу бииргэ үлэлиир дьонум этэн дуу хайдах дуу чөһөп хайдах эрэ бу маны телевидениеҕэ диктор диэн сөптөөх быһыылаах диэннэр көрбүттэр быһыылаах онон ол кэнники ол корреспондеммиттэн көһөммүн бирикээс быһыытынан телевидение үлэлии кэлбит туох да куонкурус диэни барбатаҕым. Оччолорго кимнээх үлэлииллэр этэй? Дикторынан кимнээх бааллар этэй? Оччотооҕу ол дьэ хаҥа телевидение аһыллыыта буоллаҕа дьэ. Маҥнайгы диэктэр биһиэхэ нуучча тылынан Людмила Орешка диэн баар этэ. Ол гынан баран кини аҕыйах сыл үлэлээн баран телевидениеттан барбыта, уопсайынан Саха сириттэн кинилэр көһөн барбыта дьиэ кэргэннэ. Уонна сахалыы тылынан мин маҥнай кэлэрбэр Георгий Дьячковскай үлэлии сылдьар этэ. Ол гынан баран кини дьиҥинэн диктор быһыытынан буолбакка, режиссер быһыытынан үрэҕи ылыллыбыт киһи этэ. Сахалыы тылынан оччотооҕу үлэлиир дииктэри була иликтэр эбит быһыылаах этэ. Ол иһин ол бастакы биэриилэри ол Георгий Дьячковскай ыыппыта. Онтон түмүк кэлбитим кэннэ кэрбэйэтин өтө көрсөҕө дии режиссер быһыытынан. Радиоҕа буоллаҕына биллэр дьон били радио үлэлии сылдьыбытым быһыытынан радиоиктэрин билэттиир этим. Били урукку үлэлээбит бэйэбиттэн арыйдааҕы табаарыстарым Валентина Степанова, Екатерина Бестикова, Фёкла Иванова, Афанасий Готовцев уонна Дмитрий Избеков арый хойуту кэлбит буолуохтаах бэккини кытта элбэхтик алтыспыт Ольга Ивановна бииргэ үлэлээбит даҕаны киһим буоллаҕа. Барлары бэккэ билэр этим, биллэн турар барыларын үрдээн убаастык этим, барыларта үрдээн толлор этим. Уонна ол хаһан эрэ мин эмиэ диктор буолуом диэн оччотооҕу санаам суох этэ буоллаҕа. Онтон кэнники телевидениены радионы кытта биир бириэмэ редакциялар холбуу сылдьыбыттар. Ити 1974 сыллаахха тиийэн чахчы өйдүүбүн. Уонна ичи уонча сыл устата бииргэ үлэлээбиппит. Онон диэктэрдэри өссө чугастык билэр буолбутум. Ол дьиҥинэн бу да ити үлэлээбит диэктэрдэр олоххото эрдэттэн да билэм. Холобур, Афанасий Готовцев эмиэ биир уопсай дьиэҕэ олорон ыаллыы олорбуппут. Дьол курдук телевидениеҕэ главный режиссер буолбут Афанасий Федорову онтон ыла билэбин. Онно кини бу таайыгар суоруна боллооҥҥо олорон үөрэммитэ. Онтон кэнники соҕуруу баран үөрэнэн режиссер буолан баран кэлэн кэнники дьэ бу биһиги студиябытыгар эмиэ главный режиссер буолбута ийэ. Мы на нее смотрели как на... Вот она была как для нас, молодых, всех женщин, она была как иконой стиля. Всегда очень хорошо одетая, спокойная, постоянно улыбалась. Когда заходили наши дикторы, мы всегда все по стойке смирно. Мы тогда мы же совсем молодые были, как могли с ним разговаривать на «ты», на «вы». Новый год они выходили все живьем. 12 часов, и мы сидели, все техники, которые были, все вот в ожидании. И вот один из таких съемках, когда вот Новый год вот они встретили с Аллой Иннокентьевной, ага, и вот Ольга, она только-только начала э, работать диктором, ага, а я уже работала помощником. Это я с Олей Ивановой, такая молоденькая, она тоже пришла. Одни из первых операторов наш Валера Литвинцев. Тоже около студии. Во время парада, видимо, мы собирались, и как раз там нас сфотографировали. Видите, вот это серый фон. И этот серый фон, на нем прикрепляли вот такие значки, там это телевидение, информационная программа или вот название передач. Буквально 5 минут был такой антракт, выбегали все помощники и нитки с иголкой, как говорится, вот эти все картонные эмблемы прицеплялись к фону. Наушники одеваю, и звукорежиссер мне говорит: «Антонина, налево, направо, поверни». Я очень благодарна своей судьбе, что я вот оказалась на телевидении. Я рада, что она, когда звонок сделает: «Ну что, Антонина, пойдем на НВК». Я вот просто обожаю ее как человека, как женщину. Долгих лет, чтобы она была с нами, почаще с нами встречалась. Это уже история нашего телевидения, и мы должны гордиться. Рейна Романовичтыын бииргэ сылдьыбыт ол саҕана. Онтон буолла кини киномеханик үөрээн бүтэрэр, ону мин этэбин саҥа телевидение аһыллыбыт. Ол онно буоллааны эн онно үлэлии бараар диэтим. Киһим сөбүлэстэ. 64 сыллаахха манна үлэҕэ киирэн хаалла. Рейна Романович арай үөһэ ити аскаларга киномеханик тугар киирэн онно үлэлээн саха уола дьэ первый якут буолан хаалла. Барыта москвичтар эҥин үлэлииллэр, кэлии дьоллор, дьоннор үлэлииллэр барыта. Аха, онтон буоллан арай биирдэ автобуһунан айаннаан иһэбит. Рейна Романовичтын арай онно иһин телевизоры кэлин көрөр буоллаҕым да алтан биэс сылларга арай наһаа сөбүлүүр дикторым киирэн кэллэ. Киирэн кэллэ даҕаны Рена Романовичтыын ары хаһыын эрэ билсэр дьон көрдүк наһаа үчүгэйдик дорооболоһон кэпсэт да кэпсэт буоллулар. Онтон буоллаҕына арай это бу мин кэргэним диэн билиһиннэрдэ Лира Тарасовналыын. Ону Лира Тарасовнаны көрөн бараммын таххан бараммын ал кэргэммэр этэбин ой наһаа да кыраһыабай дии телевизорга көрөрдөөҕөр өссө үчүгэй Өктөөп хаҕана күһүн манна үлэҕэ киирэн хааллым букатын. О киирбитим кэннэ Лира Тарасовна бу мин үлэлиир хоспор, мин помощник режиссера буоллаҕым дии барыта онно киитирим бөҕө студия айаҕар чугас хос. Арай онно кини эмиэ онно урут куттуун подругалыы көрдүк кэпсэтэн, ипсэтэн үлэбитигэр аны кини киирэр оператор мен че основной мюзикл студия хаһайыттара көрдүкпүт. Ол хаҕана диктордар аҕыйахтар буоллаҕа дии. Основном Лира Тарасовна нууччалыы сахалыы букатын үлэлээ да үлэлээ буолар. Аха, үлэлиир. Киэһэ буоллаҕына киинэ көрдөрөллөр, о киинэ кэнниттэн титр таххар, онно до свидания диэри эмиэ кэтэһэн олорор. Ол полтора час туугун олоруохпутуй дьэ, букатын подругалы көрдүк кэпсэтии, ипсэтии бөҕө буоллаҕа дии. Ол хаҕына диктордарга требование наһаа улахан. Уонна холобура ити арбитр ылыбытын кэннэ Москва эҥин көрөр буоллаҕа дии. Онно эҥин үөрэнэ баран Москва баран үөрэнэр, онно эмиэ эфиргэ таххар үһү, онно наһаа хайгыыллар үһү кинини. Онно манна бара сылдьааччы кини. Итирдик выездной туохтарга, командировкаларга. Онно барыта достойный баҕайы кини. Киһи туохтаабат лицо республики. Билин да мин инньэ диэбэт звезда букатын. Билин да мин эн сулускун диэмэт кинини. Онтон биһи үлэлиир хоспут кыра биир хос этэ. Онно бары мустабыт. Биһиги бэлэмнэнэбит. Диктордар кэлэллэр, сиэкилэ иннигэр олороннор дьэ кырааскаланан, көрүнэн хайаан. Манна бу диктортан үчүгэйдик билэрим дядя Гоша диир этибит. Дьячковский Георгий это бастакы диктор буоллаҕа дии. Бу хаартыскаҕа биһи кини юбилейыгар көрсүспүппүт. Манна бааллар Лера Тарасовна, кини балта Муся, эмиэ режиссер, Лида Васильева, художник Вася Стручков, Настя Калашникова, Рита Пшенникова, звукачтар игиннэр. В общем, Гоша дьонун барыларын мунньан, үчүгэй баайыта ити эмиэ көстөр туох Хотя диэхэ биир түмсүү буоллаҕа дии. Онтон Лера Тарасовна кытта хайда билсибиккиний? Онтон ол хоспутугар буоллаҕа дии. Онно киниэнэ сонуннар. Онон кинилэргинэ уже бэрээдэк барыта. Онтон биһиэхэ түбэһэллэр ити молодежтар, сельхозтар, оҕо киһи бөҕө. Ол онно дьэ ыарахан. Оттон диктордар кытта Арыйда туох бэрээдэк. Бэйэтин үрдүктүк туттарар буоллар, биһи кинини үчүгэй билиэхпит суоҕа буоллаҕа. Онтон оннооҕор, оннооҕор билигин төһө да кини ол тоҕуһун сааһын туолар, биһиги эмиэ кырыйдыбыт буолан баран, билиҥҥи дылы связьпытын саатар телефонунан, ол иһин ити барыта көрдөрөр киһи сыһыана. Тарасовна мин эмиэ дикторынан 19 сыллаахха киирбитим дии, үлэлии араадьыйаҕа киирбитим. Онно наһаа өйдүүбүн эйиигин, наһаа олох элегантнайдык таҥныбыт, наһаа номоҕон сирэйдээх, түрү шляпа тута сылдьар этиҥ дуу? Аа хайда эрэ мин буоллаччыларга наһаа кыбыстар этим, туохтоллор этим диктордартан Афанасий Николаевич, Дмитрий Константинович, хадыра наһаа долгуйар буоламмын олох маннык көрбөппүн, олох утар хаһан да көрбөт этим. Аны хараҕым кыргыттан маннык көрөн ой уонна куолаһын наһаа үчүгэй э наһаа үчүгэй куолас ой ити Лира Тарасовна Белолюбская сылдьар диибин. Радио студияҕа киирбиппэр эн Дмитрий Сибековы кытта олорор этиҥ, үрдээх болҕомтолоох баҕайытын хайдара Дмитрий Сибеков тугу эпсиирин, тугу сүбэлиир-амалыыр да быһыылааҕа этэ. Ону барытын үчүгэй баҕайытык истэн олорор этиҥ. Оскуолаҕа учууталлыыр диэн кэлбит диэн истибит, онтон кэлбиккин. Онно онно тута кэпсэтэн сэртэн барбыппыт, иһин балайда кэпсэппиппит эйигин кытта уонна нууччалыы хаҥараргын онно истибитим үчүгэй баҕайытын онтон эн хайдах мин сахалыы да хаҥарабын ээ диэбитин. Онно мен хайдах үчүгэй баҕайытык ылыммытым. Тоҕо диэтэххэ бу билигин аныгы оҕолор хэпте сахалыы үчүгэйдик билбэттэрэ. Онон сахалыы нууччалыы иккиэннэри тэҥ тутан саҥарар оҕолору уруккаттан тоҕо убаастыыбын. Как диктор Лира Тарасовна очень авторитетно выглядит. Она говорит хорошо, со знанием темы, она очень быстро, как диктор, входит в тему. Вот. И грамотная. Грамотная. Она Афоня работал только на якутском языке. Угу. Иногда вот ответственные передачи на телевидении вел, так готовился, так всегда такой вот одетый, при галстуке таком, авторитетный угу. приходил. И вот Лира тоже очень авторитетно выглядела. Главное, диктор должен знать тему. Очень быстро должен входить в тему. И у него, у диктора должна быть убедительность в разговоре, чтобы убеждать зрителей. Вот это вот не у всех дикторов, и не у всех дикторов, даже в центральном телевидении не у всех это бывает. Диктор должен доверять своему слушателю, угу. тогда слушатель не только убеждается, но и доверяет. Все эти вот качества были у нашей Лиры Тарасовны. Лера Тарасовна, мин эн бииргэ төрөөбүт балтыгын Мария Тарасовнаны кытта үлэлээбит дьоллоохпун. Кини буоллаҕына биһиэхэ аҥа тэриллибит үөрэҕирии редакциятын режиссерунан кэлбитэ. Оччолорго биһиги олох опыппыт суох буоллаҕа дии. Хайдах биэрии оҥорон, хайдах уопсайынан ти тугун олох билбэппит. Ону ким Мария Тарасовна диэ наһаа үчүгэйдик маннык били уобарастаан, хаҥа дьыллааҕы биири оҥоруохтаахпыт. Ону була ким чэ туохха елканы устуохпут, дьоннор эҕэрдэлиэхтэрэ, игин диэн бараммыт онно хайаатыбыт, ылыахпыт, ылыахтара игин диэтибит. Мария Тарасовна этте. Тыаҕа баран харыйата көрдүөххэ наада диэтэ. Биһигини үөрэтэр буоллаа дии. Хайдах киһи биириини оҥоруон сөбүн. Инньэ гынан оннук гыммыппыт биһиги. Оннук уһулбуппут биириибити. Елка булан, ону симээн. Мария Тарасовна наһаа үөрбүт онно. Мария Тарасовна туһунан үтүө тылларынан ахтыбыккыттан мин сүрдээх үөрдүм. Чахчы кырдьык кини айар куттаах киһи этэ. Ону мин билэбин. Холобура, кини оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан общественнай үлэҕэ үрдээн актыыбынайдык кыттар этэ. Уопсайынан ити Уус-уран самодеятельноска кэн курууту кэнсиэрдэри ыытар этэ, бэйэтэ да ыллыыр этэ. Уопсайынан ити култуураҕа, искусствоҕа сыһыаннаах буолар оҕо буолара оҕордоохтон биллэр этэ. Онтон кэнники онус кылааска холобур үөрэнэ сылдьан коллективин кытта, оҕолору кытта кэлэн кэнсиэр ыыппыта. Онно студияҕа мин диктардыы сылдьар буоллаҕым дии. Кини буоллаҕына оҕолор кытта кэлэн бары бииргэ өссө маннык олорон хаарыскаа түспүппүт баара. Ол онтон ыла арааһа кини бу телевидение үлэтин ол дьонун-сэргэтин көрөн иҥнэр эбит баҕар ол онно искусство култуура тардыгар өссө ордук баҕар үрдээбитэ буолуо аҕыйах сыл буолан баран дьэ кэлэн манна биһиэхэ кини үлэлээбитэ. Эн билигин Майя Тарасовна биһиэхэ режиссергын биллэн турар эмиэ искусствоҕа сыһыаннаах эһигин. Ол гынан баран эйиэхэ театрга тардыһыы суох этэ да? Музыкаҕа, театрга? Вообще-то ити оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын самодеятельноска кыттар этим. Ыллыыр да этим, онугар үҥкүүлүүр да этим. Концердары барытын мин ыытар этим, оскуола концердарын, ол быһа Олимпиада үөдэн бөҕөтө фестиваль бөҕө Вот это инньэ холобура кэлин уже оскуоланы бүтэрэн баран үөрэн үөрэххэ туохха киирбитим маҥнай мин инженерно-строительный институт Горькайга. Бэйэн талан Ону булата ону хайдары Ох, ону то сүүрбэ миэстэ диэн оттон кэлбит этим манна наборга аха центральный вузтарга диэн манна миэстэ ананан кэлэр буолла. Ол били хаама элбэх миэстэлээхтэр диэммин Чаҕайдарыны киирэн хаалбытым. Мария Тарасовна уола Антон ханна барый билигин? Мария Тарасовна уола барахсан кини өлөрүгэр, ийэтэ өлөрүгэр 18 да сааһын туола илик этэ. Университет бастакы курсугар хаҥа киирэн үөрэнэ сылдьар оҕо бу ийэтэ оҕо буолбутугар маҥнай утааһын аатынан кини мин академия былыыһыбын диэх курдук эппитэ. Ол бииргэ үөрэнэр оҕолоругар эппит эбит. Онтон баллар санаа олорон баран эппитэ суох. Мин маамам ону биллэҕинэ сөбүлүү уһаата диэн. Онон мин хайаан даҕаны бу саҕалаабыт сессия сессиятаабыт саҥа хаҕаламмыт этэ. Хайаан даҕаны үчүгэйдик туттарыахтаахпын. Оччоҕуна ийэм дууһата иһин биир онно бардым билэ-көрө сылдьар буолуохтаах үөрүөҕэ диэн. Ол курдук кини ол онно бастакы сессиятын барытын биэс сыананан туттарбыта. Онтон ол биэс сылы быһа наар туйгун сыананан үөрэнэн дипломун эмиэ кыһыл диплом ылбыта уонна үөрэҕин бүтэрэн баран кини омук тылын салаатыгар үөрэммитэ университекка. Кини билигин Новая Зеландияҕа тиийэн кэргэнинээн оҕотунаан ол онно олороллор. Кини куруутун ийэтин саныыр. Ийэтэ кырдьыктаан хайдах курдук барытын санаатын ууран, бэйэтин күүһүн-уоҕун биэрэн, оҕото киһи буоларыгар кыһаллан, кылгас үйэлээх буолуоҕун билбит курдук киһи буола үөрэнэригэр, ону-маны саатыыр, ону-маны билэр-көрөр буоларыгар туох баар санаатын, баҕатын барытын биэрэн олорбута, оҕурдук олорбута. Уонна онон мин санаабар кини баҕарбыт баҕата туолла. Лена Тарасовна, оттон бииргэ үлэлээбит ити биир идэлээхтэрин туһунан кэпсиэҥ да кими кытта уопсайынан доҕордоһор этигит да? Бииргэ үлэлээбит дииктэрдэрим туһунан миэхэ үтүө санаа бөҕө, сырдык санаа бөҕө хаалбыт. Бары даҕаны чахчы хайда эрэ наһаа ис киирбэх дьоннор этэр. Миигиттэн бары балыс этилэр, саапай аҕалара. Холобура ити Виктория Максимова миигиттэн лоп курдук уол сыл балыс этэ. Уонна Наталья Сазонова, Игорь Гурьев, Аан бастаан кэлбит Валерий Долгих, олох аан бастаан көрсүбүт Олежка, Людмила барыларын кытта бииргэ үлэлээн кэллэҕим дии. Ол гынан кинилэр хаһан даҕаны миигин хайдах эрэ саастаах киһи курдук көрбөт этилэр. Хайдах эрэ бары тэҥҥэ үлэлээн-хамнаан кэлбиппит. Оттон интэриэспит да биир этэ быһыылаах. Уонна оттон туруорбут сыалбыт диэбит үлэбит-хамнаспыт барыта биир буоллаҕа дии. Дьэ мин саамай өр үлэлээбит, бииргэ үлэлээбит, алтыспыт дьонум диэн ити Игорь Гурьев уонна Виктория Максимова. Наһаа үчүгэй оҕолор этилэр. Виктория олох эдэр 19 сааһыр быһылаата манна радио кэлэн пионерскай саһарҕаны ааҕыларон аабагдыы көрбүт. Уонна хайдары оо куолаһыҥ да үчүгэй баҕайы дииктэр да буола сөбүбүтэ диэх курдук өйдөөн хаалбыппын билэбин. Оттон Игорь Гурьев буоллаҕына телеграфка үлэлии сырыттаҕына бир үлэлии сырыттахпына комсомольскай секретарь эбит этэ уонна ол туохтара коллективын салайан манна телевидениеҕа илдьэ кэлбитэ. Онно кинилэр Кини онно бэйэтэ хуоргаллаабыта быһыылаах этэ. Ол гынан баран били салайааччы быһыытан да хайдах да арыый да илиилэригэр сылдьар эбитэ буолла, таба көрбүтэ эбитэ буолла, биһиги главный редакторбыт Муся Лазаревна Ларионовская диэн баар этэ. Ол таба көрөн дьэ ол Игори кытта кэпсэтэн хаалбыт эбит. Оччотооҕу Игорь 21 саастаах. Дьэркээн баҕайы, кыраһыабай баҕайы уол уонна тутта-хапта сылдьара, таҥна имнэнэ сылдьара, уопсай көстүүтэ даҕаны хайдах кини киһи хараҕар бырааллар. Онто кэнники да билбиппит туох да куолаһа да сүрдээх үчүгэй мааны куолас эбит. Онон биһиэхэ кэлиэҕиттэн хармаҥнайгы күнтэн ыла биһи олох чугастык кинини ылыммыппыт уонна балай да өр сылларга бииргэ үлэлээбиппит. Уонна кини эдэргэ дылы этэргэ дылы били чахчы биһиэхэ эмиэ сыһыана наһаа үчүгэй этэ. Холобура Биир эмэ биэриини ыытан баран таҕыстаххына, ол биэрииҥ табыллыбыт буоллаҕына, кини кэтэһэн олорон эйигин эҕэрдэлээн, эйигин кытта тэҥҥэ үөрэн уонна дьэ ол оннук үчүгэй да маннык үчүгэй диэн хайда кыра даҕаны туох үчүгэй баар буоллаҕына бэйэбитигэр бэлиэтии көрөн хайдах да мин онтон наһаа үөрэ санаатым. Ол курдук олох үлэлээбит тухары оннук этэ. Ол Виктория Максимова буоллаҕына оччотооҕуга культпросвет училище диэн баар этэ. Ону бүтэрбитэ, онтон кэлэн биһиэхэ дииктэрдээбитэ уонна дииктэрдээн баран үрдүк үөрэххэ үөрэнэн култуура институтун Москваҕа бүтэрэн кэлбитэ. Ону биллэн турар ол киин сиргэ сылдьыбыт кэнники үөрэммэт хайаабыт киһиттэн биллэн турар көрөрө көлөрө өссө үрдээн кэллэ. Вот сейчас бы сказали, это звезда. Но в то время говорили, это высокопрофессиональный человек. И действительно, Лире Тарасовне было под силу абсолютно все. Передачи любого характера, любого уровня. Она их как-то вела очень просто, очень достойно, очень доходчиво и очень понятно. Когда смотришь, всегда думаешь, ну разве так можно? Ну разве так можно? Вот, вот именно так. И вот к этому, конечно, было стремление. Человек для меня в то время был ну просто недосягаем. А когда уже ближе познакомились, то это оказалась очень простая, обаятельная, очень внимательная женщина, красивая, статная, всегда с улыбкой, всегда с какой-то помощью, если она тебе нужна, всегда с какими-то хорошими вопросами. Она никогда никого не обижала. У нее просто не было этого вот как бы в ее характере. Она никого не могла обидеть. Она могла тактично подсказать молодому диктору. Это связано с семьей, где Лира Тарасовна воспитывалась. И скажу почему. Я была знакома с ее родным братом Юрием Тарасовичем Местниковым, артистом театра оперы и балета. Вот мы там вместе работали. Юрий Тарасович пользовался ну, просто непререкаемым авторитетом. То же самое высокая интеллигентность, уважение к окружающим. Кроме того, я работала вместе с сестрой Лиры Тарасовны, Марией Тарасовной Местниковой, которую мы все звали Муся. Это была, ну, чудная женщина, очаровательная. Мы ее все любили. Маша всегда была с улыбкой. Маша была режиссером, а я у нее была диктором в детской передаче. Мы так хорошо работали, у нас были такие хорошие передачи, а писем мы получали из улусов. Если не мешки, то огромные сумки. Так Маша была такого же характера, как Лира Тарасовна. Очень достойная, уважительная ко всем. Поэтому я и считаю, что это идет вот от семьи. Лира Тарасовна прошла замечательный путь профессиональный, замечательный. И мы тогда молодые говорили, вот бы нам пройти такой путь, как Лира Белолюбская. Кому-то удалось, кому-то не удалось. Но Лира остается всегда первым планом. Я пришел на радио летом, жарким летом 25 июля 1986 года. Вот. Купил однажды я программку телевидения радиовещания, где было небольшое объявление, что Гостелерадио объявляет конкурс дикторов «Мужской голос» на русском языке. И тогда был вот Радий Семенович Шепелев, он был старшим редактором выпуска, заведовал этим отделом. Вот. И он мне, значит, предложил, что вот мы тебя берем на испытательный срок, ну, несколько дней. Таким образом, я оказался в Гостелерадио, и вот мне вручили красное такое удостоверение, что я являюсь диктором Якутского радио. Тогда, конечно, работали наши легендарные дикторы Якутского радио. Ну вот я оказался в этой среде высоких профессионалов, известных в народе дикторов, и голоса все знали. Лира Тарасовна, знаете, это было 80-е годы, по-моему, конец 80-х годов. Ну, Лиру Тарасовну я тоже знал, конечно, но только по экрану телевизоров, да. Вот, поэтому с ней, наверное, скажем так, я был знаком еще тех далеких-далеких моих юношеских лет, когда якутская студия телевидения вышла в эфир. Это вот середина, да, 60-х годов минувшего столетия. Вот. Отец мой купил тогда ламповый телевизор «Рубин 102». И вот тогда и вот якутская студия телевидения выходила в эфир, начиная где-то с 19 часов, если я не ошибаюсь, до полуночи. И вот тогда вот Лира Тарасовна Белолюбская, она мне запомнилась почему-то своей душевностью, своей добротой, да. Вот она и выходила в выпусках новостей, вот, всегда ее голос как-то, вот мы привыкли к ее голосу так, и выросли, считайте, вот на ее, так сказать, образе. Как не приду, например, утром на вещание, да, вот у нас вещание начиналось тогда в 6 часов 10 минут утра, вот, она уже в студии сидит, да, и обязательно у нее в руках был словарь ударений для работников радио. Был такой словарь, он сейчас тоже есть, Розенталя, и она всегда под рукой его держала, и вот, а я, значит, ну, всегда думал, да, вот видите, как человек готовится к эфиру, оказывается, очень ответственно. Я думал, ну что ж, профессионал, высший класс, диктор высшей категории, возможно, да, поэтому я думаю, ну что, ну, приходилось вот тоже как-то вот рядом, находясь с ней, тоже заглядывать вот в этот словарь Розенталя. Ну, всякое бывало в практике, конечно, да, поэтому вот, и, знаете, она очень как-то по-дружески, очень по-человечески вот с нами. Вот, ну, она, конечно, не нароком, но все-таки как-то подсказывала. Я учился у нее. Олус долгутуулаах микрофонтан биллэн толлоҕун, куттанаҕын, Лира Тарасовна олус үчүгэй баҕайытык туохтааны мөхпөккө, эппэккэ, үчүгэй баҕайы сүбэлээн, наставник быһыытынан олус муударайдык үөрэтэн миигин илдьэ сылдьыбыта. Такай үөрэппитэ, такайбыта. Кини нууччалыы тахсар, мин сахалыы тахсар этим. Барыта быһа эфиргэ барар, радиоҕа. Оны туора сыыһа халтаһардахпына, он хайдах хараҕым кырыытынан көрөбүн, оны хайдар оннук туохта диэбэт, оттон бүппүтүн кэннэ сүбэ этэр. Эдуард бу ити көрдүн, иттин, ити ханнары ити сыыспыккын, манныккын, манныккын. Онно кини миигин тусанан диктор искусствотыгар кини үөрэппитэ. Ол нер хаһан да үөрэммэтэх буоллаҕым дии. Ол кыратык ол телевидение хонунарга холбуккара тахса сылдьыбытым. Онтон ити радио дьиҥнээх диктор идэтигэр кини миигин такайбыта. Ону микро бу диктор дисциплинэтэ, дикторская дисциплина, эфир дисциплинэтэ, хайдах материалы хайдах тиэрдиэхтээххиний, хонуну хайдах ааҕыахтааххыный, туора литературнайгын художественный ааҕыы оҕус буллаҕына онно хайдах Хаҥырыхтааххыный, араас биэриилэр тахсаллар. Общественно-политическай да буоллун, хонуннара ааҕаҕын, эбэтэр туора уус-уран ааҕыыны туох дииллэр, подводка дииллэр. Бэйэбит оннук уһун аахпат этибит, ону иһин биир манна көрөҕүн бу биэрии биэриигэ туох туһунан кэпсэнэринэн билиэхтээххин, ону кинилэргэ ол иннинэ хаҥыраргар, иҥин билиһиннэрэргэр манна хаҥырыхтаах уонна хасыат да Сахабыт сирин бары дьиэлэригэр ыалдьыппытынан киирэн кэлэҕин, хайдах эн дорооболоһуктааххыный, куолаан хайдах иһиллиэхтээҕий диэн үөрэтэр этэ. Мин киниэхэ бу түгэннэн туһанан истиҥ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын бу диктор буоларбар, сыным бу радио телевидение эйгэтигэр уһуйуллан билин радиоҕа баччааҥҥын үлэлии сылдьарбар кини кылаата олус улахан, онон истиҥ махталы тиэрдиэхпин баҕарабын. Бэйэм дьиэ кэргэн туһунан эттэхпинэ, мин кэргэним оҕо эрдэхпиттэн билэр уолум биһиги үһүс кылаастан ыла бииргэ үөрэммиппит. Онтон биир кылааска үөрэнэн баран ахсыс тохсус кылааска тиийэн биир паартаҕа олорбуппут. Уруокпутун да хороҕор бииргэ үөрэтэртэбит, ордук табаарыстаһан бэйэ-бэйэбитин сөбүлэһэн бараммыт, үөрэхпитин бүтэрэн барбыт холбоһон ыал буоламмыт билигин дьэ үс оҕону төрөтөн улаатыннаран дьон гынныбыт. Кэргэним идэтинэн буоллаҕына кини авиатор этэ. Ол үлэтиттэн дьэ көһөн төрт онтон тахха сыл авиацияҕа үлэлээн баран газ оператор диэн баар дии. Ол идэни булан бу пенсия олордо киһи үлэлиэн сөп дии санаатаҕа буолуо. Ол идэни ылан газ оператор буолан ити университет военной кафедратыгар парка кэллэри онно өссө сүүрбэччэ сыл үлэлээбитэ. Олох эдэр эрдэҕиттэн табах да таппакка, арыгы да испэккэ сылдьыбыт киһи буоллаҕа дии. Онтон дьол биһиги оҕолорбут үс оҕо төрөөн улаатта. Быйыл биһиги төгүрүк бэлиэ күннэрбит диэн элбэхтэр. Улахан кыыспыт 70 сааһын туолла. Бэйэбит быйыл иккиэн тутуспут 90 сааспыт. Биир сиэн кыыспыт 30 сааһын туолар. Аны ыал буолан холбоспуппут официально биэс сыллаахха холбоспуппут кытта бары кини тута үөрэххэ барар буолан хайала хаахсалана охсон хаалыахха диэн толкуй биһиэхэ суох. Ол хаахсалбакка хаалбыппыт эһиилгитигэр биэс алта сыллаахха кини уоппуска аҕыйах хонукка уоппуска кэлэ сылдьар бириэмэтигэр онно хаахсыламмыт. Онон буоллаҕына официальныйдан даҕаны буоллаҕына биһиги бииргэ олорбуппут быйыл 70 сыла буолар. Улахан кыыс норуот үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ буолбута. Уонна оскуолатын кэнниттэн Кемерово куоракка баран култуура институтун бүтэрэн кэлбитэ. Ол онно үлэлээн кэлиэҕиттэн 21 сааһыттан үлэлээн быйыл 49 сылын үлэлии сылдьар. Ол эбэ биир талан ылбыт үлэтигэр биир үлэлээбит тэрилтэтигэр туох да ис сүрэҕиттэн чахчы этэргэ дылы бэриниилээх бөҕө үлэтигэр коллектива был кинини образцовый детский коллектив диэн туох да элбэх куораттарга Россияҕа эрэ буолбакка оннооҕор аан дойду даҕаны үрдүнэн международный конкурстарга деген миэстэ бөҕө ылан лауреат бөҕө буолан балайда биллибит улахан коллектив. Онтон аны буолбут Новосибирскайдааҕы сибээс институтун бүтэрбитэ. Ол ылбыт идэттэн билиҥҥээҥҥэ эмиэ үлэлии сылдьар. Алта уонун ааста сибээс үлэһит инженер. Үһүс оҕобут буоллаҕына дьэ кыра оҕобутугар бэйэбит ааппытын холбообут эн аатыҥ аҕатын аатыгар мин аатым ааттанар гына эн ааккын биэриэххэ диэн онон Вера Спартакова Белорусская буолааччыр. Кини икки үрдүк үөрэхтээх, били Якутэнергоҕа инженер дуоһунаһыгар олорор. Олорбут олохпут, ыал буолан да олорбут олохпут туох да кэмсиитэ суох дии саныыбын. Коллективка хайдах этэй? Коллективпыт наһаа үчүгэй этэ. Оччоҕута оччотооҕуттан баччааҥҥа диэри маханна да кими да кытта кэпсэппитим иһин куруутун коллективпын наһаа үчүгэйдик ахтабын. Тоҕо диэтэххэ чахчы оннук дьоннор кырдьык түбэһэн үлэлээбиттэрэ. Били идэлэрин саҥа идэ буолан, дьаһаҥа быһылаан эрэр, саҥа эйгэ булан саҥардыы кэлбит дьон буоланнар, уопуттара суох буоллар, дьэ бары бииргэ түмсэн, өйбүтүн-санаабытын холбоон, билиибититтэн, көрүүбүтүттэн кимиэхэ эмэ арыый да ордук баар буоллаҕына, бэссэн диэбиккэ дылы ордук. Бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, бэйэ-бэйэбитин өйөһөн кэлбит дьон буоллахпыт дии. Наһаа үчүгэйдик саныыбын манна үлэлээбит дьоннорбун. Уонна маҥнай тугу биһигини салайбыт салайааччыларбын даҕаны. Бары биһиэхэ наһаа үчүгэй сыһыаннаах этилэр. Бары даҕаны биир сыалынан үлэлии сылдьар дьон буоллахпыт. Ол иһин буолуоттан. Ол били ханна да иһин атын дьону кытта атын идэлээх атын сиргэ үлэлиир дьону кытта кэпсэтэбин. Ким даҕаны он ханна даҕаны ити биһи курдук коллектив баар этэ дии ханыах курдук. Санаабар биһиэнэ олох чахчы ойуччу үчүгэй. Наһаа эйэлээх, наһаа үчүгэй коллектив этэ дии саныыбын. Онон биһиэхэ дьэ үлэлээбит коллективпэр махталым өйүм-санаам хаама үчүгэй де өйдөбүллэр барда онно. Били этэргэ дылы эдэр сааһым, күөгэйэр күнүм уонна аамайы киһи хара буолуум барыта онтон саҕаламмыта бу телевидениеттан уонна радиоттан.